Palantala balhabiyari Ota jogura Kan jadilah hiburan Indah di jana Anna alana jobini Merindu untuk Jo para saya Merindu untuk Jo para saya Upu palumpu Itulah karajo Akararap jadilah menjadi Ilo maetong Nomor lanjuranku Mahadu nasib Ladila meja judi Mahadu nasib Ladila meja judi Tua diminum Melaikan jula diso Asama bubu Ngondil jauh daro Malam bedopa Badan tatangko Akibat uruang Ondela kapindaro Nan malam bedopa Badan tatangko Allah Allah Rabbi Rabbi ya Rabbi ya Allah Nabi Tuhan kita Nabi Muhammad penguruh kita wahai sahabat tulan saudara wassalamualaikum kasidana rami Dengarkan ayat kapido mandiri di dalam Al-Quran ayat terjadi di surah Al-Maidah. Oh cubalah cari dia ya di ke-90 Doa bunyi inama kamaru firaman Rabbi dengan wal masiru tambah lagi artinya ayat anda pahami jangan menyesal kemudian hari diharamkan Allah mabuk judi meminum tua atau barandi Oh maiso ganjo memakan pilektasi menyuntikkan heroin ke dalam diri Oh eram hukumnya lain Oh sama sekali bermacam narkotika atau narkoba kalau pemudi walau pemuda sedang duduk di bangku sekolah di dalam pelajaran atau di luar di tingkat SMP walau SMA di perguruan tinggi ke calon sarjana cubalah fikir ada ibu juaya ada si mencari pelajaran di rumah Demang aja materi duina mewah memperhatikan anak jadilah payah memperhatikan anak lain Oh jadilah kurang di satu anak kuliah pagi jo patang kironyo ke diskotik pai bergoyang talabia bana kana gadi-gadi jangan bujang-bujang jo kalau na gadi-gadi langeri di pandang suku memakai baju na jarang-jarang masalah pensil tanpa pinggang jo kalau na laki-laki di zaman sekarang Oh dua basubang kaki bagalang orang buina pendek kinilah panjang rambilan hitam lah dicolok pirang sarupo bana jo belum usang kadang-kadang betul boleh na datang dari Jepang kadang-kadang bantu landa bilalang tak kadang bantu si barok kadang bayi itulah ganyo di zaman sekarang sangat keliru aduh sebabnya mangko bayi itu deh karena dunia lah tambah maju ada orang Eropa nak tiru-tiru lah kala limau kerana indah lucu pada papi dia dagang lalu dia orang datang ada keliru lah bimi yang dia tata bahasa pula bigali dia goyang baju dia gara-gara dia guyu ke guyu dia coba gara lah hilang malu nini aja mama kadi bola lu ayah aja mandi mana pe malu daripada jawi bajalah dahulu kalau tak ingin ayah tu ibu baminan tu baru lah mana pe cucu bayi itu laparan iyo meja janganlah ditiru jangan dipakai
sini perlebai tua Ione sini panan keliru
Saudara
lomba kembali ke pegoyo di lautan. Kembali iyo ke Padoisa. Iyo insan kembali lari ke padu Tuhan. Insan ju Tuhan ju berlaula di katur. Maju Muhammad oleh putar nyoru. Malad Muhammad lenan ninyo. Muhammad aku lima itu dua. Nalabananyo. Kaduanyo. Onde yol kapunyo. Hai iman di situ. Selamat lagi to. Iyo lai dia pilan kapado sonyo. Lai dia so. Obat itu nyoban Tuhan laju kita. Iyo lai mantan jorasio. Oh di soal iyo nang pengajian sekian dahulu nang kami baca. Malalan kerencanyo. Iyo nang putu hidenyo capo. Alayo dapela denyo piti 20 ampe juta syarat henyo. Iyo le deminan pembangunan iyo de surau guru kito. Oleh mana badala denyo sehat. Rezeki batang-batang. Mudah-mudahan lepilanyo duo kito katampe yo de batanyo. Oh masanya alayo denyo kaji torikat kan niola dengamonyo. Mudah-mudahan iyo kuat jugo iyo satu jemaahnya. Pada sana ciola nabaya. Amo biasa dan padenyo galang. Kahilangan kito lang samo rugi ko mandapit kito samo balabo. Oh di daerah ng sungai Asam Leo sebagai orang tua. Dengan lakian yo nagamai undangan beliau turi namu. Oh iyo nan suaronyo kadang-kadang bak bunyi nan piano. Kadang Julia babuni kan toyo di sarugo. Iyo bakuli nan hitam manis liyo le pakayo kacomato. Pagala na niyo de jago lalo panyuko panande tamu tibo. Mudah-mudahan iyo de baliyo sehat-sehat juo de badanyo. Anaknya banyak tinggal di rantaunya. Mungkin yo alayo de bakirin dihandukkan niyo le de nyokulo. Dia makan bue desa Mintaro untuk mencari dana pirikadu. Mungkin yo la biasa puluhan juta iyo juga lau kadikiru. Samo kita doakan iyo ka Tuhan de yang ngasuh. Oh nelayo kini nan baitulah. Dengan ayo saelonyo. Oh baru iyo
Ionde padoyo malamenangku Antaro yo Mister Topan Singgalang iyo jo badai na tornado Disikoyo banayo labasuo Iyo pipata dari nantuo Sekali kita nande batamu O mencari de raso-raso Dua kali kita de batamu Mencari sama yojo sudaro Tiga kali kita nabatamu Karaga kami yo nabatanyo iyo batanyo nan lape paya barundi yang tentu sudah makannya kok dini cali sirekan kami iyo lape de payanyo roko sabat ayo la didudui ayi sadagui ala diminumnyo Ode namo panuayo nandidado Labana rasuanan dekariangno Elana pati ibadai tornado Kini malayang dekantanyo Di soal tanyo yo nambatanyo Itu de pasaran nambiaso ode sana balum ladenyo kami Ode mereka ekspor tanyo iyo disiko badan kami Ode nameso karumi ibedo alasu menjualan pinjai kami kabakinan orang Cino Suka aku datuk membawa tambo Tak orang ladang menjual pitulu alasu makan ladenyo kami iyo ledake namintu Labia yo nani siko Bulu kito nan meneta enyo iyo penceta yo de ulama iyo layakan de namonyo Mario izin denyo kami iyo kamalayan de kantanyo Indah yo pado bayi Makan baik yo nambaiku oh indah patola de nuagam de kami laki namparamago Indah yo padola nanyolahe Laki atuk de kami badu oh indah patola de nyu insang ta atu de kami namba eko Maaf yo kami minta jangan yo jadi apa-apa Ordenan sekarang obat tornado iyo kamalayang de kantanyo Nanyo tubuh de kami yo nantaraso Jan tubuh kata orang Jan tubuh de kata tito tubuh dengan kesel Ayam kerja dengan monyo Salapan ke asalan de tubuh anakku ayam piyonan di luar ayam pinan di dalamnya satan tandanya itu oh kami mama santanyo katopan nan singgalang oh nasi koncolamu danga-danga bana dek dun sana kami batu Menampeo nani luar de kami yo nantaraso bulu lengan yo kulit oh darah dagingnya syarat kure jo tulan oh dekan kami tanyo kuli jo daging mulu para tamu Satan tanyo itu nan kami de pareso Aku lijago da cabia Siapa yo nama jago Aku sifat Tuhan Tarjoli di kulit kita Ada giang dan mudah hancur Siapa bana menjago Aku sifat Tuhan terjali yo nandi sano Hai urip jan muda putuy siap pola de menjago tulang dada muda patah siap
Siapa banayo dengan jago ayaponan sifat Tuhan tarjolionan di sana tolong jalekan asa sudah lanyuriku jadi sangine itu kami debatanyo biar sakete asalai debajaso tolong jawab konten sesudah nanyoiko jangan dong sana iyo babaso anan mama santanyo jo irama dengan lamu irama nostalgia di tahun 72 minan je pisah nan punyoyo de karajo jo irama opok memang yo waka alamu ingin ku menangis saat ku terpaku mengenangkan nasib diri yang tiada arti tak pernah ku nikmati indahnya dunia bahkan ku tak pernah tahu cantiknya raut wajahmu aduhai ma'alabai amin hari-hari berlalu bagai dalam mimpi seakan ku berjalan di balik awan kelabu yang ada hanya hitam yang ada hanya kelam aku melangkah nan bakalam-kalam mengapa daku terlahir ke dunia ini alai hanya menanggung beban duka dan derita aku sesali namun itu tiada arti kini aku sadari itu suratan nan bujang alun gapi bini ingin ku menangis saat ku terpaku mengenangkan nasib diri yang tiada arti tak pernah ku nikmati indahnya dunia bahkan ku tak pernah tahu gagahnya raut wajahmu aduhai topan singgalang hari-hari berlalu bagai dalam mimpi seakan ku berjalan di balik awan kelabu yang ada hanya hitam yang ada hanya kelam aku melangkah dengan perasaan mengapa daku terlahir ke dunia ini hanya menanggung beban duka dan derita kini aku sadari semua itulah suratan suara badai tornado lah mulai habis namun selawat mainggi de tadi menyuruh hari sekali Dio itu iramanya lain itu buat ditambah bukan anjo tambah paragilah perasado irama ini udah layakan ada tukuanyo irama anak-anak
udah jadi jo. Tapi lah deh kami kini nalayo pandai pulo. Melakukan tadi mungkul ada bersemu. Nanjo hoya dulang jogeleng lade kapalu. Alaku ami lah de bela lah kupu-kupu. Manoki ala doa ida pego tala do buku. Ami bila lang kupu-kupu. Mau jadi gowangi dapat itiala tigo ibu. Hai magano dene magano la ka jojo sang karabahamo. Magano dene magano. Alaku ami bela lang la kupu-kupu. Alaina babini disiko indah la ne ka tuju. Oh ami bila lang kupu-kupu. Lai dapat bini tapi banyak talua kutu. Alaku ami bela lang la kupu-kupu. Alaida pe bini tapi bantu ala de hantu. Lepo ami bila lang kupu-kupu. Malah bayami jangan poligami. Dibuat di rumah kan tangkai sapu. Hai magano dene magano ala ta jojo sang karabahamo. Magano dene magano. Katiko dan bapiti, kau bilang abang sayang. Katiko indah bapiti, aku dua dan kau longkang. Hai magano dan magano. Dan magano ada magano, tajojo sang karabahamo. Bila lang kupu-kupu. Marantau ke Jambi tapi bini orang kupu. Alaku ami bila lang kupu-kupu. Anak-anak maraton pagi de ado baudang di balik batu. Ami bila lang kupu-kupu. Gaya tabagi kisah mau lompong satu. Iyo itu lana irama dari kami nan baru. Iyo lana to namangantu. Supaya tak buka karapai nan lajopur. Dari daerah Bangkinang kami bawa irama iyo lai maibo sanai. Irama maibo untuk nan bujang sedang menjomblo. Bana dengan mudo-mudo. Teu Alun awaso video. Iyo nan hiburan si uning. Diberi hiburan nan sekarang nangko. Sabale tahun ala denanti. Den siram bungo patang jo pagi. Tapi aku nanta jadi pala bayai. Bungo den siram mati di pijak jawi. Bamulo iu nan tumbuh di hati. Amanen tiba jadi indah kabalaki. Tapi apa nanta jadi kini sinopi lari joto ke jawi. Tapa sobada tornado indah babini. Aku salah denai malah Yola aku denai bati
tornado, aki makan jo sambalado. Hilang di nangkalang lalu merasa jual tak kicua di nantarang hongo waktu yo kamano malu oh ikan duang kadenai bau Kamano malu biarkan duang kadenai bau. Anan sagalo nesa nene iramalala kami cubo Di bari barang satu ala di nandado. iyo kini bakarancan iyo malau pinuntun ala nana mulai langang iramate tabla di buejo ejo iramale ramina iyo lesi pira arjuna adi palanta lebal habiari ota jogura kan jadilah hiburan anna alana jobini marindo untuang jo para saya Kuku bertumpu itulah karajo Ilo maetong nomor lanjuranko Mahadu nasib ladila meja judi Tua diminum legan jola diso Malam bedopa pada tatangko akibat uruang ondela kapinjaro nan malam bedopa pada tatangko akibat uruang ondela kapinjaro onde dun sana lekan nala diri Ragam dunia jangan dipaturkan. marilah kita bangun negeri elola surau kita ramikan marilah kita bangun negeri elola surau kita ramikan adi palantan lala hadiari apa-apa jadilah hiburan. Inna dikana anna alana jobini Marendo untuang jo para saya Marendo untuang jo para saya Itulah karajo. Ota jogora oh jadilah menjadi Assalamualaikum. nomor lanjuranko mahadun nasib oh bila meja judi tua diminum legan jola diso nan malam bedo badan tanganku akibat uruang ondela kapinjaro nan malam bedo badan tanganku akibat uruang ondela kamuaru onde dun sana lekan nala diri Ragam dunia jangan dipaturkan. marilah kita bangun negeri elola surau kita ramikan marilah kita bangun negeri Elola surau kita sudahkan. itu diramanya Dari kami lari badu. Ndela jadi lare rasono kami mangamba turito Adalah semua dari nanda sesudah itu. Oka
ko. Ondala sambil de bakanda kami kaba irama ju irama nang kene nang kono irama tanah jauh. Irama itu memang luar biasa karena orang awak banyak merantau ke jauh. Karena orang sungai asam banyak perantau-perantau saja bermacam daerah layakan diunyinyo. Tanjung Karang, Tanjung Pinang, Tanjung Kuali itu aduh. Kalau di tanah Jawa ada di Ciamis, Ciputat, Cipulir, Cimahi, Cimangko, Ciayam, Manaleh Pulo. Di bari irama, ojo neng kini, ojo neng kono. Usai kiamas, dewe-dewe Dewe-dewe ojo lali lapi-api Biye-biye ora kalam ara opo-opo ora kalam alai sarai kiamas nandi aduh ing madiu mangukar sosong toyo ning ra-opo Hai sili angku ranggutu dicukur uncul aku saku karegateng Kani warisan nanan di nabi alih itu mula ojo mono lakomas kadewe-dewe ojo mono lakomas kadewe-dewe ojo lali api-api ora kelem ara opo-opo ora kelem ara opo-opo elaga dinan rasonyo minta dia talati